laso arat atum akisung alam ilitum penangan lahai social media lapen penangan news long ke klang ke thek long pen sini litum sitame po ik Moniram Ronghang lapen nili tum chingwai si dakan adi maklong an humri dam nang pura nili tum sitame dak bang lo lapen dak bang penabang ke ahok litum kisung bang thek long vek lo Ahem arit bangke penangan ahem abang dak pan ahok lap lo lapen alang litum ningka ningkoi thong kepen kachutiki aso namungan ako we ajang phong alo the pen chenglok penang an afosol stame dakabangke chor pilap wan pilap la song si theklong lo lasi ke theklong men stame alang litum han kajin so bangke mane ilitum ilam the pen abangke mane pali damun e la son an angdeng si dolo lapen non amat arwe jang je dedlang puchor lo jo arwe jong si jang pulo tang te penang an akisung akang sampen si donang po non ame ahem tibina velo putartar si do prongprang usomar sapsavet kido ahem tamiduo silahai akajin so meme laso pensini litum stamedak asapsovet stame ni litum litu jakong litum ta jakong ave si asapsovet stame sining alang litum han laso pine son bak akira be kenang sor lahu pumata pensin litum sang si masapvet stame van loasi alang litum anstame la sapsovet stame alang litum angbong adon kan mas stame sapsap asironang pesin litum dak asapvet stame van pilo lapen pinila sona kisung ke ilitum dak methang adim ke lahai kisung mangke chitong te nang je porlo he kapre garon thama hot ka chitong hala kapre galam lo stame nona bangke ka chipasung che nam po son mat mat lo lasila dak jong si evekson ji pulotang te alang litum stame alang litum han kapre alternative adim thik pinang je porlo dak do nang ne lo wildlife sila dak area kapuri si along kapre si alang litum han ami thik pinang je porlo kedam tapor tamili tum theklong judicial court along le pamen pen hadak rong pangthira long tame penangan arat phan bang ke hala data hemarit pilap lo anam kardo madim anta me phalang no pilap la son sidulo si hala sopor tamini litum ningje dun je prabjin pen alang litum han along kapre kadim thik pinangji si nona bang alang litum lapula ben setel lo he la siladak jilangso arat atum si tame la hen lo je alang litum jok si dak dolong lelo pujok si authority tum pening je pulotang de along kapre kadim thik pinang po ako along kapre kadim thik pithek thik bang ke alang litum ke non mar ke dak si donang kok po athe forest dweller e ka teng pen lelang dam busame la dak bang ke inglonga radas so tumang ke indigenous tribe atuma bang ke forest along ke dolong sitame alang litum arondo la so teng pulotang ke alternative adim thik bang ke dak si alang litum bang ke nono mat ke pusi do frong lo pasi alang litum han lahai ka do kave kanghon kang jinso ke dopen dak authority atum stame alang litum han a livelihood ke rengjia phan lapen konar ma permanent settlement je phan stame labangke prapjin pen mathaponang ji lapen ladak arat jilangso arat phan tameni lichining ri kangtung la hen lo janang litum sitame ladak karbyang lo autonomous council a chief executive member lapen forest department aem atum phan alang litum along dampen nang litum sitame pinpur alo chupi dampen kupia bidi salang litum nang thanun jima hala su sitame nang litum isa por bang ke chipi nang kokpo lapen si litum theklong po dak nang litum kai teng dolong ji pusitame ba along apreng nang litum nang thik pipo pusitame lasi ajara kam leklem pusitame litum ba kachari atum pusitame methangara phan ke pasung pen kachari pa bangke alang litum stame koson akachari lo latame charjume me lasi sarkar ekomar phan lo rara farman lasi rada phan ke pasung pen sarkar kachari pulotang telake sarkar talake rada sarkar pu abang na punudak po he lahai lo alama bangke lasi ko anma laso rara tum han laso kisung pen pajokji hala so farmana bangsi authority tum stame mathapona po posi dilihin pena bangsa me chuning jiponing to jilangso arat ke dukisung theklong se u ilitumani lo KNC General Secretary Protima Enghipi lapen nilitum bahini chingwai lo ilitum sitame jilangso arat ke dukisung pate bogdam nangji media long ilitum theklong bom lo sita adimak long amang ilitum humri damang pusini ilitum chingwai Asila so ka chingwai pen nilitum jo nilitum akhi do kali nilitum ta sita asavet pusita ladak radak duka kisung nilitum chini si matha si jola
sanga subsoves itu nilitum lada arat aphan nangeton laso nangeton long apos kita nilitum bitang mata nilining charong lo alang litum na cetong lo lapen aku alang litum lo soki sungphon ang nedaji apolo sita khoder lo gajo lalo lasi nilitum tame kontraktor putakali ठिकादार putakali bu ni bang talata social organization kam se claim chalo nili bang tan nilita खेती से claim nilita farmer lasi nili खेती claim chot pulang ten nilita ko an sidoji ma oi phis tame ili munit paisa pen sumsi paisa pen si nilitum tak na humri glo lasi bini nalitum kaddo kabe media tum tanang chiton pot ningarong lo kardom Toropik lo, athema kiduk kila katuma phan punang litum kamat ha pena jok, mili tuma phan kahumri, apot nang litum phan ning cing duk lo, kewang atum phan anta arna mehir jumi pen nang litum ladak kiduk kila karara tuma phan nang thek dun long, reporter atumate nang litum chini nepian nang jilo sita menang litum kachini long pen, arna mehir jumi pen nang litum nilitum phan humri long apot si arna phan taning cing duk lo, penang litum kewang phan taning cing duk lo. Bon stame pini nili nang litum haning cingduk long lo arnam her jumi pen stame nili ning duk pik dili kaning ji pan un i bon stame arnam le nil pan pirap lo na ni tum kar biara la pen garu tum ta do la pen tak ni tum hanang ni tum ning reng no la pen duk do pen mane news long ke thek long pen nang ni tum pini usoma tum phan joy pi nang ki ron pi thek phan la pen ki chua thi sri na wan pi thek phan ni nang ni tum hanang choro lo la pen ni tum la tak do an ta me sa pi sat khua phan ta me nang ni tum ning gang sam cepak nang la pen sini tum an so se kar bi khai do an sa ni tum hanang chera do nang ji la pen nang chi tu do nang ji kar dia lo aha bara long ke tum ka ke do long thib ji nang ya phan sini li na chu neng ri lo kad do ga be cnm tum han ta me mane aning ang thin naning pachireng no la so jilangso la so habar long ni tum ke do long ye phan an so se ka chu neng ri cm sar phan ta lapen nili tum nili hen nili triet nang tum kate we thek long ji lapen net long thek long bom lo nili hom ni hen da nang kripi de lo lapen ke biri kove biri anta ki kove rong pharot hom nili biri na palik so de lo lapen nili na chune